Hola amigo, bienvenido a un nuevo vídeo de Manitas Amigas. En esta ocasión vamos a reparar una lavadora que chirría. La goma está reseca y no se coge bien a lo que es el motor. Escucha. Como podemos ver, chirría bastante. Eso es muy mala señal, ya que la correa se está desgastando. Y bueno, claro, si no lo solucionamos pronto, esto al final rompe del todo la correa y deja de funcionar. Tenemos que poner una correa nueva. Pero bueno, cuando todavía hace ese ruidito, podemos todavía arreglarla. En primer lugar, vamos a quitar el agua del tambor. Ponemos la posición en el programador lo más cerca del final y le damos para que vaya sacando el agua. Y bueno, una vez que el agua ya esté fuera, empezaremos a desmontar la máquina. Y bueno, ahora vamos a ver lo que es el eje del motor, el cual ya le había hecho la misma reparación anteriormente. Y como me ha durado bastante, pues he decidido volver a hacer la misma reparación. Bueno, aquí abajo la pelusilla que vemos es la goma como se ha desgastado. Y esto también es el desgaste de lo que sería la cinta aislante que ya puse anteriormente. Ahora, tras examinar lo que sería el eje, vamos a desmontar la goma, que como podéis ver está bastante ajustada, pero hay que quitarla. También este sistema de motor vemos que no tiene ningún tornillo para tensar la correa, porque hay algunas máquinas que sí que se puede tensar con un tornillo. Bueno, tras desmontar la goma, pudimos observar cómo estaba de cuarteada la misma. La verdad es que está para cambiar, pero bueno, con mi remedio la podemos conservar todavía una temporada. Ahora cogemos la cinta aislante y enrollamos el eje del motor. También enrollaremos el eje del tambor. La otra vez no lo enrollé, pero pensé que era buena idea. Y ahora vemos que con la cinta le hemos puesto aquí un buen taco y aquí otro taco. ¿Vale? Y vamos otra vez. Ahora vamos a ponerle la goma de transmisión. Aquí hay que tener en cuenta que debemos centrarlo lo más posible en el eje del motor y de la transmisión de lo que es la cuba. Es muy importante que no se vaya mucho de uno al otro, por no decir que hay que rozar la perfección y hacerlo concienzudamente. Bueno, pues poco a poco vamos poniendo la goma. Enchufamos las conexiones de la máquina y hacemos una comprobación.
y tras realizar la prueba la volvimos a montar y tras colocarla en su sitio otra vez pudimos hacer otra comprobación. Y bueno, hasta aquí todo, amigo. Espero que te guste este vídeo, hagas muchos likes y nos vemos muy pronto en un próximo vídeo. Thank you so much. See you later. Bye bye.